Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin al-Mukhtar wa ala alihi wa ashabihi al-akhyar, amma ba'd. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana pada malam hari yang mulia ini kagak bersahau tanyo dalam majelis ilmu. Selawat salam kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beserta para sahabat beliau. Kita tumpang salam yang sama. Doa restu kita bersama kepada para guru-guru kita, para alim ulama, ulama-ulama mutaqaddimin, baik yang mentongna ataupun yang telah kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kelanjutan daripada pengajian malam minggu yang kau liket, yaitu yang kau liket kalau kita baca itu bab tentang menyucikan kulit bangkai ataupun menyamak kulit bangkai kan. InsyaAllah malamnya akan kita bahas ataupun akan kita baca tentang bab bejana ataupun tempat yang kita pakai dan tempat yang hanya kita pakai. Bejana ini suatu wadah untuk kita menampung baik itu makanan, minuman dan sebagainya. Di halaman 40. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidna ilma wa fahma wa lahiqna bis salihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa qala musannifu rahimahullahu ta'ala, faslun fi bayani ma yahrumu isti'maluhu minal awani wa ma yajuzu. Ini fasal pada menyatakan ma yahrumu, sesuatu ataupun barang yang haram isti'malu, oleh memakainya barang, minal awani, daripada bejana ataupun daripada tempat, wadah. Wa bada'a bil awwali, dan memulai ia imam, maknanya musannif pengarang kitab yaitu Imam Ibnu Qasim Al-Ghazi, memulai ianya musannif bil awal, dengan yang pertama, yaitu sesuatu yang haram dipakai. Faqal, maka berkata ia musannif, wala yajuzu fi ghairi daruratin lirajulin aw imra'atin, dan tidak boleh pada selain kemudaratan, tidak ada keperluan, dan tidak boleh pada selain kemudaratan, lirajulin, bagi seorang laki-laki, aw imra'atin, ataupun bagi seorang perempuan, isti'malu syai'in min awani adh-dhahabi wal fiddah, memakai sesuatu daripada bejana yang terbuat daripada zahbi, emas, wal fiddati, dan perak. La fi akalin wala fi syarbin, tidak, maknanya tidak boleh dipakai pada wadah menampung makanan, wala fi syarbin, dan tidak boleh dipakai pada wadah untuk menampung minuman, wala fi ghairihima, dan tidak boleh juga
pada selain keduanya. Maknanya selain untuk menampung makanan, ataupun menampung minuman, selain daripada keduanya. Mana contoh selain daripada keduanya? Lagi contoh tak pegat untuk menampung air wudu. Hanjit si tak pegat tempat daripada meng dan perak. Ataupun untuk menampung air bak mano, bak mandi kita buat daripada emas dan perak, tidak boleh. Ataupun kita buat untuk sesuatu yang bisa menampungkan air, yang air tersebut kita gunakan untuk mensucikan najis, itu pula pun tidak boleh kita gunakan emas dan perak. Sudah. Jadi sesuatu bejana, makna bejananya adalah benda yang tak bentuk oleh dayang. Timah yang kata dayang. Gelah, piring dan sebagainya, mangkok dan sebagainya. Sesuatu munyo sesuatu tersebut terbuat daripada emas dan perak, itu tidak boleh dipakai. Cawan terpegat dari perak, anjur pakai. Bak mano terpegat dengan perak ataupun dengan meh, tidak bisa dipakai. Udah. Kah? Kemudian ada juga cuman watega pegah tidak bisa, la yajuz, tidak bisa dipakai, la yajuzu isti'mal, tidak bisa, tidak boleh dipakai. Itu apa hukumnya? Watega keun hanjut pula. Atah menyojud dalam hukum fikih kan padim-padim berhukumnya. Ada yang namanya wajib. Ada yang namanya mandub sunat namanya. Ada yang namanya kirahah makruh. Ada yang namanya puikeun mubah. Mubah tersebut boleh makna ji. Makna mubah tersebut boleh. Itulah sama yang ngeyajus juga. Yajusnya boleh sih makna ji. Ada yang namanya haram, mahdur juga haram. Ada yang namanya sah. Ada yang namanya batal. Itu hukum-hukum fikih. Jadi pada saat para fuqaha ataupun para ulama fikih mengatakan la yajuz, maknanya tidak boleh. Inan naditubit sabo kawaid. Maka para ulama-ulama fikih wategekeun la yajuz, ada sebuah kaidah yaitu nafil yajuz indal fuqaha tufidu haram. Waktu ketika penafi kata-kata yajuz oleh ulama fuqaha ataupun di sisi ulama fuqaha, nyo berarti berfaedah ataupun menunjuki kepada haram. Baik ke waktu hanjut berarti hana dosa bukan? Nyan sama dengan gekeun haram. Waktu gekeun le fuqaha la yajuzu, tidak boleh. Maknanya apa? Itu maknanya haram. Kemudian wategekeun haram, otomatis haram tak pakai bejana yang terbuat daripada emas dan perak. Nyan otomatis kan kena iqab ataupun ganjaran daripada Allah, dosa. Pukul tak pakai bejana emas dan peraknya adalah dosa besar ataupun dosa kecil boleh berat. Maka di sini Al-Imam Syekh Ibrahim beliau berkata, gekeun legonya wala yajuzu, artinya Uddahul Baihaqi menghitung akan ini perkara oleh Imam Baihaqi dan Imam Darul Qutni dan Imam Darimi min kabair. Wategekeun haram ataupun la yajuz dalam perkara memakai emas dan perak pada bejana,
Nyo adalah hukum ji haram. Haram tersebut dia itu membawaki kepada dosa. Dosanya pu dosa ubud, pu dosa raya. Maka menyokun Imam Baihaqi dan Imam Darimi dan beberapa ulama yang lain nagekeun bahwasanji hukum memakai emas dan perak pada bejana itu hukumnya dosa besar. Nah, nyankeun Imam Darimi dan Imam Baihaqi dan beberapa ulama lain. Kemudian wanakal al-Azra'i dan dinakalkan daripada Imam Azra'i daripada jumhur para ulama annahu min saghair. Sesungguhnya memakai emas dan perak pada bejana itu hukumnya adalah dosa kecil. Dosa raya. Menyokong Imam Azra'i yang dinakalkan daripada jumhur ulama. Wahwal mu'tamad kan Syekh Ibrahim. Pendapat Imam Azra'i-nyo adalah pendapat yang mu'tamad, maknanya yang kuat, yang bisa dipegang. Jadi pendapat yang kuat, yang mu'tamad, khusus di dalam mazhab Imam Syafi'i, bahwasannya memakai emas dan perak pada bejana ataupun bejana yang kita buat daripada emas dan perak itu hukumnya dosa kecil, haram, kemudian dampaknya adalah dosa kecil, bukan dosa besar. Itu pendapat mu'tamad dalam mazhab Imam Syafi'i. Kemudian Imam Syafi'i pun dalam sebuah qaul, dalam sebuah pendapat beliau, dalam sebuah pendapat Imam Syafi'i, bahwasannya beliau mengatakan memakai emas dan perak bak bejananyo adalah makruh tanzih. Makruh tanzih, makruh. Bagi biasa makruh. Agi tanyo tek rukuk. Lagi tanyo pajuh bojengkol, pajuh sesuatu yang berbau. Itu kan makruh tanzih. Berbeda dengan makruh tahrim. Nya makruh tahrim tersebut dilakukan tetap dia itu berdosa. Makruh tahrim. Nyen katruk tingkatan haram keun. KBB kepada haram. Nya makruh tahrim keun. Nya makruh tanzih. Dalam satu qaul Imam Syafi'i, beliau pernah mengatakan bahwasannya memakai emas dan perak pada bejana itu hukumnya makruh tanzih, makruh umpamanya berat. Tapi itu adalah pendapat qadim, pendapat lama Imam Syafi'i. Sedangkan pendapat baru Imam Syafi'i pada saat beliau berada di negeri Mesir mengatakan bahwasannya memakai emas dan perak pada bejana itu hukumnya adalah haram. Maka tanyo tamat pendapat Imam Syafi'i pada saat beliau hijrah ke Mesir, yaitu gepegah dengan pendapat jadid gitu. Wa kama yahrumu isti'malu ma dzukira yahrumu ittikhadhuhu min ghairi isti'mali fil as-sahih. Dan sama seperti barang yang haramlah oleh memakai sesuatu yang telah disebutkan, yahrumu ittikhadhu min ghairi isti'mal, yaitu mengambilnya sesuatu daripada ketiadaan memakai fil as-sah pada pendapat as-sah. Haram menyimpannya sesuatu min ghairi isti'mali daripada ketiadaan memakai fil as-sah pada pendapat as-sah. Jadi bunuh gepegah ngan haram kan tak pakai untuk tempat, tak pakai ke gelah, tak pakai ke mangkuk, tak pakai ke bejana-bejana lain. Tak pegat ke tempat tampung iwudu, tak pegat ke tempat tampung imano, tak pegat kepada tempat tampung untuk tak bersuci najis. Itu haram hukumnya bejana yang terbuat daripada emas dan perak. Jino tanyo na tempat yang tempat tersebut tidak kita gunakan. Dia itu terbuat daripada emas ataupun daripada perak. Contoh nagla yang terbuat daripada emas.
ataupun perak. Tanyo hana tak pakai gelahnya, cuman tak simpan dalam lemari. Apakah boleh menyimpan ini gelas? Haram hukumnya, tidak boleh. Anjir dulu. Tak simpan gelahnya, cuman untuk hiasan menteng berlebih. Untuk hiasan, kemudian gelahnya hana tak pakai, cuman tak puduk dalam lemari. Yang tetap haram menurut pendapat as-sah. Pakan dikarenakan pada adat itanyo wate kata simpan saboh-saboh barang, yang otomatis bak pikir 3 pasti dipakai barangnya boleh berah. Maka geken di sini menyimpan itu yajri ala ila istimali. Menyimpan itu, dia itu bisa berlaku kepada pemakaian. Trip-trip roda pakai yang boleh berah. Wate kata roda pakai, maka haram. Maka menyimpan sesuatu yang terbuat daripada emas dan perak itu juga haram hukumnya. Kan? Sesuatu tersebut yaitu bejana lah berah. Kan? Baik nak pegah simpan mengerti haram. Contoh untuk perhiasan ruina tak simpan ada pakai, itu bukan. Ini bejana, perkaranya bejana. Tempat yang dibuat daripada emas atau perak. Yang tempat tersebut penampungan air ataupun tak tampung tak tabuh bulan tempatnya, tak tampung makanan dan sebagainya. Tempat pokoknya. Selain daripada emas yang dibuat untuk gelang, selain daripada emas yang dibuat untuk cincin, kan? Kenyan maksudnya. Kemudian wa yahrumu aidan al-ina'u mutli'u bil-dhahabi wal-fiddah aw fiddah in hasala min tila'i syai' bi'ardihi 'ala an-nar. Dan haram pula al-ina' oleh bejana al-mutli'u yang dilapisi, yang disepuh yang dilapisi bidzahabi dengan emas au fiddati ataupun dengan perak. In hasula minat tilai syai', jika hasil daripada sapuan tersebut oleh sesuatu bi'ardihi dengan meletakkannya sesuatu tersebut ala nar, di atas api, dengan dipanggang di atas api. Ya. Jadi haram juga yaitu emas ataupun tempat yang dilapisi dengan emas. Nyoba tadanya putar cet dengan ima. Kita buat emas tersebut sebagai cairan untuk kita lapisi bejana yang kita punya. Itu pun haram hukumnya. Munyo tekedi tak pegat sesuatu tersebut yang memang tak perlu mengapui. Pada ketika tak perlu mengapui, lileh menghian. Boleh berapa? Menghasilkan emas, menghasilkan ima je leleh. Berarti bisa dipisahkan di antara benda lain dan emas ataupun dengan perak. Yang berarti haram hukum ini. Wa yajuzu isti'malul ina, dan boleh memakai bejana ghairihima, selain daripada keduanya emas dan perak. Artinya ghairi dzahab wal fiddah, selain daripada emas dan perak. Minal awani, daripada segala bejana-bejana, an-nafisati, yang indah. Mana contoh? Kaina'il yakut, seperti bejana yang terbuat daripada batu yakut. Batu yakut ni bahasa Arab. Kenapa batu yakut? Kita buat batu yakut tersebut menjadi sebuah gelas, menjadi sebuah piring, menjadi sebuah mangkok dan sebagainya. Itu dibolehkan.
Pokoknya selain daripada emas dan perak. Tempat yang tak pegat litanyo selain daripada emas dan perak, itu bisa semua dipakai, hana harim. Contohnya jino dah pegat dari plastik, pegat dari keramik, lah yo kan? Nang pegat dari keramik, nang pegat dari plastik, nang pegat dari kaca, itu boleh semua. Nah yang pegat dari ikan batu yakut, kemudian nah yang pegat daripada batu zamrud pijut, kemudian jut daripada batu marjan, jut daripada batu akik, dan jut daripada batu balur, batu intan dan sebagainya, itu boleh. Bahkan batu kristal dan sebagainya itu boleh. Balur batu kristal kan. Yang jut terpakai selain daripada meh dan perak, itu boleh semuanya. Kemudian wa yahrumul ina al-mudabbabi bidabbatil fiddah bidabbati fiddatin kabirah, dan haram oleh bejana yang ditempel ataupun ditambal ya katanya, yang ditempel dengan tempelan fiddah, dengan tempelan perak kathirah yang banyak. Dan haram oleh bejana yang ditempel dengan